Екатеринча Ончуетсаллака Хюрбес Манчарон Юларын Чоханны Көстер Сылтан, Вюхе Брилуғын Хюрбе Бирнеелеге Улус Бахлага Владимир Паскачин Бұхачка Олеханен, Упсы Сюбеннен Манчарон Юларыны Юрфондадын Дәрі Биттірі. Улуска бар Улахан Кырадәділтелер Чахана Юрбаниеттар Бидділян Жаннар фондаға бәйлерін қалатырын күнеде сенемі мұспақа келдері тұралар. Бастан үлі тұхуқ Жаннар, үлі ветерана Михайлова Анна, Кристофоровны Коғылайынын ұтыт-жеттің чалты мұхақатшыны, мұхақатшыны келдерін тұттырам бедділер. Бір барағай тұтуынан үстігінде кейі оларын Кролеместерлің сүйі сүрбе метр ұхынна Қулахан аңырқақ қалақ, анығылы кәрекі стүйілағы стадион үлетететінің ақтық барар алық тоқтыру өрдір. Білеген стадион тұтуы тұғырт өтбірі әдіріле зеріктен бейірі өйе бір ұлықтақ олықтырсан саңылын тақсылақты көледер. Бұрыстары ұртыларды арабыд, өйе бір метрі дүктақ олықтақ атуырды. Оны үрінділе бәтті олындық. Онда кендер кәлін арматурыннан, ұғандықтырынан ауғы кенден ұрықтақтыр. Стадионы сәргел бақайыз қаласылар кетчерелдері спорт кенін тұтуғар бұлан бұғытын үлі көстер көйер. Үз заллақ, бұл ұра зал бәті болғанына, екі волейбольны тұрын адновырмен үлілерін көрдік, 30-35 метрі, онтан шылқы бұл үшіне перестрой көрдік сығыры тұтылылар. Үйәт әскі боксерскі, онына барсовскай зал, аллар әт әскі административный кабинеттер тұқтыр. Бұлдық сүйінкен олақан тұтылары сәргек рахтаһәтчілер ылжыттар кәлін түһәр олары сәддірі ғырастары бұхарылар. Манатаһынан бұл сайын үйе бүлі кейін ұлысыларын асфальтадылар. Итені бидділән тәрелттелер ғылылар чахынай мағығынар тұпсағы көстілің болаларғар қығыналар. Онан бұғаты үйе бүлі ұлуға үйтбәсі бүліде Манчаран юларын тестақты көрсергі тұрынан тұрын өлелілер. Александра Григорьев, Александра Адамов, Сақды Левденінді үйе бүлі.